מזל טוב פארן גאנצן עולם. זאג מיר פאר די שבע ברכות שמח תשמח רעים האהובים משמחך יצירך בגן עדן מקדם. טייטש מקדם איז טייטש די פריערדיגע. זיי קומען אראפ, אראפגעקומען די גרויסע אבות פון אלע זייטן, צדיקים קדושי עליון. איך זאג אז דער גאסט קומט בדרך כלל ברענגט ער מיט א מתנה. אונזערע מתנה איז נישט קיין גשמי'דיגע מתנה, עס איז נאר אוודאי גשמיות רוחניות. אייבערשטער העלפן זאלן אלע זיין געזונט און שטארק, די אבות הקדושים, הייליגע טאטע פלעגט צו זאגן אסאך מאל אזוי ב' סיוון, הייליגע זיידע געב דיך א שאקל אויף, בעט די אלע צדיקים וואס זענען דא, אלע זיינע אייניקלעך וואס זענען מיילעך, אלע צדיקים וואס זענען דא פון ארינגס און ארום זאלן איבערלאזן גוטע מתנות, קודם כל געזונט, זאלן אלע זיין געזונט און שטארק. ישועות, די אלע דארפן געהאלפן ווערן, מען האלט נאך יעצט חודש סיוון יום חתונתו של מתן תורה, האט די אייבערשטער געבעטן ערבים בנינו ערבים, זאל זיין לעכטיגע דורות לעכטיגע קינדער פאר די וואס דארפן געהאלפן ווערן, די אייבערשטער געבן גוטע שידוכים פאר די וואס האלטן אזוי ווי מיר האלטן יעצט ביי א שמחה, זאל דער אייבערשטער העלפן ביי אלע אידן זאל זיין שידוכים בקרוב און פרנסה בריווח, הגפן, הצלחה, געזונט. און פרנסה אם אין קמח אין תורה פרנסה בריווח און פאר אלע אידן הרחבת הדעת און שלוות הנפש די מ"ח דברים שהתורה נקנית בהם בישוב הדעת אז מען האט עפעס א שמערץ איז עס נישט קיין ישוב הדעת די טאטע זייט האט אמאל ביי איינעם איך ווינטש דיר אן א ברכה וואס איז כולל אלעס אן עגמת נפש דע אלקים את ישראל מכל צרותיו ס'זאל זיין נאר שמחה און די הויפט שמחה ביים גאנצן כלל ישראל. וואס שוין מקוים געווען וואס מיר זאגן ביי די ברכה טאקע נוהג ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים קול ששון וקול שמחה קול חתן וקול כלה קול האומרים הודו לה' צבקות מ'זאל שוין זעהן די לעכטיגע מינוט מ'זאל זוכה זיין אקעגן גיין די גואל צדק במהרה בימינו אמן. מזל טוב מזל טוב, דער אייבערשטער העלפן די שמחה זאל נשפע ווערן, אסאך שמחות אין אלע אידישע שטיבער, יעדער זאל געהאלפן ווערן מיט ממון חיים זרע ורווחה, זוכה זיין אינאיינעם אקעגן גיין משיח צדקינו במהרה בימינו אמן.